Rwngnogo kwrwi nangmaswk rwng phwrwngnai. Aya bai se naikoljagwi tongo rwngnok. Rwngnogo rwng phwrwngnai tongo khoroktham. A khoroktham rwng phwrwngnairok baino bebak khlaijagwi tongo samung humung. Rwng phwrwngmungo phai tongkha kebengmung. O koktwma kasaka Melaghor High Secondary rwngnokni. Melaghor High Secondary rwngnogo rwng phwrwngnai tongna nangmaswk kwrwi wngma bai joli laijak rwng phwrwngnai rokno sebogo sanwi khaduma phunukmungni bisingtwi rwng swrwngnairokni buma bupha songrok. Kwrak salo rwng phwrwngnairokno sebogo naharnani sanwi Melaghor Netaji Chowmuhani Melaghorni simi Agartala thanglaisuk khlaijaknai lahar kotor kasuwi khaduma phunuk laikha. Khaduma phunuknairokni kok silchamung kwdwkma sal romwi rwngnogo rwng phwrwngnairokni belai kheno biyal. Rwng phwrwngnai tongo khoroktham, borok baino naikoljagwi tongo aswk kwbang rwng swrwngnairokno. Rwng swrwngmungo phai tongkha kebengmung hwnwi kwrak salo Melaghorni simi Agartala laisujaknai lahar kotor kasuwi phunuk laikha khadumung, borokni sanmung nango rwng phwrwngnai. Baire bai sawi bo wngliya mungsa haini bagwi paithago lahar kasunani bagwi ongkhornani nangkha kholabo. Lahar kasumungni jarwi kwchajak kwbangma kotor chikon malkhung. Koktwma manwi thang sogwi kha Melaghor thanani police. Melaghor thanani police rok thang sogwima yagulo o jwngjalno yakak rwna bagwi kok rwma ulo paithago lahar kasumung rosobwi nahar laikha lahar kasunai rok. ব্যাপার, আপনাদের কি অভিযোগ বলেন? আমাদের অভিযোগ এই যে আমাদের বিদ্যালয়ে নেতাজি এইচএস স্কুলের মধ্যে আমাদের ছোট বাচ্চাদের কোনো টিচার নেই, শুধু তিনজন টিচার। তিনজন টিচার দিয়ে কয়টা ক্লাস হয়? কোন স্কুল? আমাদের এই তো নেতাজি বিদ্যাজ্যোতি boys school. Vidyajyoti boys school, boys school. মেলাঘর। মেলাঘর। ও, এখন আপনাদের এখন আমরা অবরোধে বসেছি, ছেলে মেয়েরা পড়তে অসুবিধা হয়, 6টার সময় আসে, 8টার সময় চলে যায়, আমরা কি করব? আমাদের দাবি, আমাদের দাবি, আমাদের টিচার লাগবে। তিনজন টিচার দিয়ে কয়টা ক্লাস হবে? এত ছোট ছোট বাচ্চাগুলো তো ওদের সামলাতে মাস্টার লাগে, আয়া লাগে, ওদের কিভাবে সামলাবে? আয়া দিয়ে, আয়া দিয়ে হবে সবকিছু। এই আয়া দিয়ে তো দেখতেছে এক্ষুনি, না? টিচার নেই তো কি করবো? আয়ারে তো দেখতেছে। এইভাবে পড়াশোনা করে, একজন ছেলে মেয়ে পড়াশোনা করতে আসে কিসের জন্য? আপনি আমার কথা শুনেন না, আমার কথা শুনেন। আমারে 2 দিনের সময় দেন। আপনারা আইয়েন, আপনারার লগে বইয়া, আপনারার সঙ্গে বইয়া, আমি বইয়া সিদ্ধান্ত করুম দিতে হইব। আপনারার লগে আমিও আছি। স্কুলে টিচার থাকতো না, পড়াশোনা ব্যাঘাত করে, এটা আমারও প্রবলেম না। Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।